การบรรยาย ครั้งนี้เป็นการบรรยายต่อจากครั้งที่แล้วมาที่ยังค้างอยู่ Today's lecture will be a continuation of things left over from the last talk. เราได้พูดมาแล้วถึงอานาปานสติหมวดที่1หมวดที่2หมวดที่3 ยังเหลืออยู่แต่หมวดที่4ซึ่งจะได้พูดในวันนี้ We spoke yesterday about the first, second, and third stages or tetrads of Anapanasati. There remains for us to speak about the fourth stage or tetrad today. แต่ว่าก่อนจะพูดถึงtetradที่4โดยตรงนี้อยากจะทำความเข้าใจกับคำบางคำซึ่งมีความเข้าใจผิดกันอยู่มากคือคำว่ากำหนดลมหายใจกำหนดลมหายใจนี่ยังไม่ถูกต้องทำความเข้าใจ Before getting into this fourth area of practice, I'd like to make some understanding of certain words, certain terms which are generally misunderstood. For example, terms like attending to the breathing, paying attention to the breathing. ภาษาไทยก็ลำบากเหมือนกันนะที่จะแปลคำบาลีมาเป็นภาษาไทยแล้วก็ได้แปลกันมาแล้วโดยคำภาษาไทยว่ากำหนดคำนี้ก็ยังฟังยากถ้าเป็นเรื่องวัตถุ เราดูด้วยตานั่นก็เรียกว่ากำหนดนะแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่วัตถุเรื่องนามธรรมเราก็ดูด้วยใจดูมันด้วยใจนี่มันดูด้วยตาหรือว่าดูด้วยใจถ้าเราจะยิงปืนหรือเราจะทำอะไรงั้นเราก็กำหนดด้วยตาก็จะกำหนดศึกษาในความรู้สึกบางอย่างก็เรียกว่าดูด้วยใจในอาการนั้นเรียกในภาษาไทยว่ากำหนดในภาษาอังกฤษก็ควรจะมีคำที่มีความหมายตรงอาจารย์สันติตโรจะเป็นผู้เลือกคำนี้ให้คุณ Even translating some of these Pali terms into Thai is somewhat difficult. For example, in Thai we use the word gamnot, for example, paying attention to or observing the breathing. Now, this can be misunderstood because when we speak of material things, we use the same word. We use the word gamnot to kind of look right at, to focus on something material with our physical eyes. That's called gamnot. However, if we are speaking of something immaterial, something mental, we use the same word, but we don't gamnot it with our eyes. We don't focus on it or fix it with our physical eyes, but with the mind. And so we attend to it. We focus upon it inwardly. For example, if you're going to shoot a gun, you need to aim. You need to focus on the target. And that's a kind of physical gamnot, using the eyes. But in practicing Anapanasati, it's not an outward kind of aim and focus.
but it's inward. So to find the proper word in English is not always easy, and we're leaving it up to Tan Santikaro to figure out the word, which he's not quite sure of. We can use the word, in Gamnot there's a sense of to focus and to aim one's attention at something. But it also has a sense of to scrutinize. So it's to look at, but in a really alert, focused, directed way in order to scrutinize something. ที่นี่ก็มาถึงสิ่งที่ถูกกำหนดสิ่งที่ถูกกำหนดนี่ก็ยัง เข้าใจผิดกันอยู่มากแม้ในประเทศไทยก็พูดกันผิดอยู่ในที่ทั่วๆไปนะที่เขาพูดว่ากำหนดลมหายใจอานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจนี่มันผิดเกิน 100% ไปซะอีกตัวอานาปานสติมันแปลว่ากำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกแต่ไม่ได้บอกกำหนดอะไรที่เราต้องรู้เอาเองก็เป็นกำหนดสิ่งที่ควรกำหนดสิ่งที่ควรกำหนดแล้วกำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้าการกำหนดทุกครั้งที่หายใจออกเข้าเรียกอานาปานสติการปฏิบัติข้อนี้ไม่ใช่กำหนดที่ลมหายใจกำหนดที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ควรกำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกและเข้านี่ขอให้ทำความเข้าใจถูกต้องในคำว่ากำหนดและสิ่งที่ถูกกำหนดกันเสียใหม่ Another source of confusion is the thing or things which are attended to, which are scrutinized. In Thailand, almost everybody, when speaking of Anapanasati, translates it to mean to scrutinize the breathing in and out, to focus attention upon the breathing in and out. This translation is incorrect. It's far too narrow. Anapanasati, or mindfulness with breathing in and out. So usually it's translated mindfulness of breathing in and out, which is far too narrow. But we should understand that Anapanasati is to scrutinize, to focus attention on some one object or some particular object with every inhalation and exhalation. So with every in-breath and every out-breath, one focuses attention and scrutinizes something that's worth learning about, something important or valuable in life. So it doesn't mean just focusing attention on the breathing. In fact, we can focus attention on anything. And it is anapanasati if we do so while breathing in and out, while being aware of breathing in and out. So we need to have a proper understanding of the things which are scrutinized. It's anything of value, but we do this while breathing in and breathing out. ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าอานาปานสติทั้งระบบนั้นมีอยู่16บทเรียน16บทเรียนทั้งแต่ละบทเรียนก็มีสิ่งที่จะถูกกำหนดเฉพาะบทเรียนเฉพาะบทเรียนดังนั้นสิ่งที่จะถูกกำหนดจึงมี16สิ่ง16อย่างตามจำนวนของบทเรียนข้อนี้จะต้องเข้าใจให้ดีว่าแต่ละบทเรียนกำหนดที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ควรกำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้า
นั่นคือความหมายของคำว่าอานาปานสติที่ถูกต้องตามภาษาบาลี Now you all know quite well by now that there are, in the systematic practice of Anapanasati as taught by the Buddha, there are 16 lessons or objects. And obviously, many of these are not simply focusing attention on the breathing. So you can see quite obviously that mindfulness with breathing is to scrutinize one of these 16 lessons at a time with every in-breath and every out-breath. Now, if we speak of Anapanasati in general, we could speak of any kind of object. But when we speak about it as the system taught by the Buddha, then there are these 16 specific objects which we focus upon, which we scrutinize with every in-breath and out-breath. ที่นี่ก็มาถึงtetradหมวดที่หนึ่งบทเรียนที่หนึ่งกำหนดที่อะไรกำหนดที่ลมหายใจหรือกำหนดที่ความยาวของลมหายใจคำพูดไม่ต้องพูดว่ากำหนดลมหายใจที่ยาวกำหนดลมหายใจที่ยาวแต่กำหนดแท้จริงมันกำหนดที่ความยาวมากกว่าและกำหนดที่ผลที่มันเกิดขึ้นมาจากลมหายใจยาวเนี่ยพร้อมกันไปเป็นอิทธิพลของความยาวอิทธิพลปฏิกิริยาของความยาวกระทั่งว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในความรู้สึกก็คือกำหนดว่าลมหายใจยาวน่ะมันมีลักษณะอย่างไรให้เกิดอะไรขึ้นในระบบจิตใจมันไม่ได้กำหนดที่ตัวลมแท้ๆแต่ว่าก็กำหนดที่ลมที่ยาวนั่นแหละนี่เป็นเหตุให้พูดผิดไปบ้างว่ากำหนดลมแต่ที่จริงมันกำหนดความยาวของลมอย่างนี้เป็นตัวอย่างว่ากำหนดที่ความยาวของลมมีลักษณะอย่างไรและให้เกิดปฏิกิริยาอย่างไรแก่จิตใจเราแยกดูกำหนดที่ความยาวชนิดยาวลมชนิดยาวมันมีอะไรของมันเป็นธรรมชาติของมัน For example, if we look at the first lesson of the first tetrad, which is knowing the long breathing while breathing in and out. Now, a lot of confusion usually arises here. Now, the words are to know the long breathing. But then one must ask, is one scrutinizing the breathing itself, or is one scrutinizing the longness of the breathing? Now, of course, the two are not, you can't separate them totally. But the emphasis here is on the longness. We're not just focusing on the breathing now in lesson 1. We're focusing on the longness and the reactions to the longness in the mind. What kind of influence or reaction does this longness bring up in the mind? But because it's necessary to speak of the long breathing, otherwise people won't know what kind of longness to focus on, then this leads to confusion. People then just focus on the breathing. They assume that it's just mindfulness of the breathing. But in fact, even in this very first lesson, the attention is not exactly on the breathing, it's just on the breathing itself. The emphasis is much more on the longness of the breathing. Yet we focus on this, we scrutinize this longness and the
influences it has while breathing in and out. บทเรียนที่สองก็กำหนดที่ลมหายใจสั้นก็อย่างเดียวกับบทเรียนที่หนึ่งเลยกำหนดที่ความสั้นของลมหายใจสั้นมันมีปฏิกิริยาอย่างไรมีอิทธิพลอย่างไรแก่จิตใจถ้าเราไปกำหนดที่ตัวลมหายใจมันก็เหมือนกันเนี่ยลมหายใจยาวกับลมหายใจลมหายใจสั้นกับลมหายใจมันก็เหมือนกันนี่มันต่างกันมากกับยาวกับสั้นกำหนดความสั้นให้เกิดผลอย่างไรอิทธิพลอย่างไรปฏิกิริยาอย่างไรกับจิตใจศึกษาให้รู้จักธรรมชาติของลมหายใจสั้นนั่นบทเรียนที่หนึ่งมันกำหนดที่ความยาวหรือผลที่เกิดมาจากความยาวบทเรียนที่สองมันกำหนดความสั้นหรือผลต่างๆที่มันเกิดมาจากความสั้น มันเลยไม่ได้กำหนดที่ลมหายใจโดยตรงมันจึงได้ต่างกันมากอย่างอันหนึ่งยาวอันหนึ่งสั้นมันต่างกันตรงกันข้ามทีเดียวนี่คอยเข้าใจว่าลมหายใจสั้นกำหนดความสั้นให้เกิดผลอย่างไร The second lesson is knowing the short breathing. And so now one scrutinizes the short breathing. But one isn't, once again, the emphasis is on the shortness. So one is scrutinizing the shortness of the breathing, just as in lesson 1 we scrutinized the longness. Now in focusing attention on this shortness, one comes to see the very important fact that the short breathing is totally different than the long breathing. If we just focus attention on the breathing, whether it's long or short, the breathing is pretty much the same. It comes in the same place. The movements are largely the same. The difference is in the shortness as opposed to the longness. And so this is what one emphasizes. This is where one really pays attention to the shortness of the breathing, the kind of effects, influences, and reactions it has toward the mind. So seeing that the short breathing is the opposite of the long breathing requires that we scrutinize the shortness of the breathing as long as the results of that shortness. บทเรียนที่สามก็กำหนดความที่หรือการจริงที่ลมหายใจกับร่างกายเนื้อหนังนี่ลมหายใจกับร่างกายนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างหยาบก็หยาบด้วยกันละเอียดก็ละเอียดด้วยกันระงับก็ระงับด้วยกันไม่ระงับก็ไม่ระงับด้วยกันนี่เรียกว่าความสัมพันธ์กันระหว่างลมหายใจกับร่างกายกำหนดข้อเท็จจริงอันนี้อยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้ามันมีเรื่องเข้ามากำหนดเรื่องใหม่เข้ามากำหนดไม่ได้กำหนดที่ลมหายใจจะพึ่งไปเอาลมหายใจเป็นเครื่องวัดหรือเป็นกฎเกณฑ์สำหรับวัดนั่นเองแต่สิ่งที่ถูกกำหนดก็เปลี่ยนไปบทเรียนที่สามกำหนดความที่ลมหายใจสัมพันธ์กันอยู่กับร่างกายโดยตรง The third lesson is to scrutinize the fact or truth that the breathing and the body are inseparably connected, that they are interconnected, interrelated, that they become calm together, that the breathing and the body are refined together, or they don't get calm together. Whatever kind of thing happens, it happens to them, the breathing and the body together. So focusing attention on this fact of their interconnectedness, the inseparability of the body and the breathing.
This is the third lesson. พอบทเรียนที่สี่เราทำลมหายใจให้ระงับและร่างกายมันก็ปล่อยระงับลงcalm downลงตามลมหายใจเรากำหนดการที่ร่างกายก็ปล่อยระงับลงตามลมหายใจนั่นคืออารมณ์ของบทเรียนที่สี่อาการที่กายนี้ระงับลงตามความระงับของลมหายใจอารมณ์ที่สี่ The fourth object or lesson is to calm the breathing, to calm down the breathing, and then the body calms down. And so one focuses attention on the fact that the body calms down as the breathing is calmed. This is the object of lesson 4. ที่นี่ก็มาถึงจัดเร็จที่สองเกี่ยวกับเวทนา feeling บทเรียนที่หนึ่งของหมวดนี้ก็กำหนดความรู้สึกพอใจเนี่ยที่หยาบจะเป็นแรปเจอร์กันได้เป็นคอนเทนต์เมนต์กันได้แต่มันหยาบมันยังหยาบอยู่มันได้ประสบเรื่องของนั้นเรียกว่ากำหนดปีติกำหนดความพอใจที่หยาบนี่เป็นศัพท์บทเรียนที่หนึ่งของหมวดที่สอง Now we come to the second tetrad, the second group of 4 lessons. In the first lesson of this tetrad, we scrutinize feeling. We focus attention on specifically the satisfied feeling, which is still rather coarse and excited. You can call it rapture if you like when it's very coarse and excited, or satisfaction or contentment when it's calmer. But all the kinds of coarse kinds of satisfaction or gratification, these are called piti, and this is what is scrutinized in the first lesson of the second tetrad. ที่นี่บทเรียนที่สองของหมวดนี้ก็กำหนดความพอใจที่ละเอียดที่สงบที่ระงับที่ประณีตมันเปลี่ยนชื่อเป็นความสุข happiness ไปแล้วมันมีความพอใจที่ละเอียดที่สงบที่ระงับที่ประณีตความพอใจที่หยาบ นี่มันถึงกับตัวสั่น ถึงกับกระโดดไม่ก็มีแต่พอใจที่ละเอียดเนี่ยอยู่เย็นสงบนิ่งนี่เราก็ต้องรู้จักแยกว่าอย่างหยาบเป็นอย่างไรอย่างละเอียดเป็นอย่างไรกำหนดคนละบทเรียนบทเรียนที่หนึ่งกำหนดปีติพอใจหยาบบทเรียนที่สองกำหนดความสุขพอใจละเอียดจะมีความเรียกว่าความสุขได้เรียกว่าความสุขได้ In the next lesson, one scrutinizes the kind of satisfaction that is very refined, that has calmed down, is truly peaceful and cool. We can call this happiness, or if we wish, but the emphasis is now the kind of satisfaction that is truly calm and peaceful. The satisfaction of piti is stimulating. It makes one shake and tremble and sometimes even hop and jump. Whereas the satisfied feeling in lesson 6 is now very refined, very gentle, very peaceful. This is the object of the second lesson of this tetrad. มาถึงบทเรียนที่สามของหมวดนี้ ก็กำหนดหรือสังเกตหรือเห็นคือมันเริ่มเป็นวิปัสสนาเป็นปัญญาขึ้นมาหน่อยๆแล้วพิจารณาเห็นว่า
เวทนานี่แหละเป็นการปรุงแต่งให้เกิดความคิดรอดแต่ในบาลีเรียกว่าจิตตะแต่ในความหมายว่าความคิดเวทนามาจากตัณหาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนั่นไอ้เวทนานี่มันก็ปรุงให้เกิดความคิดโดยอนุโลมกับตัณหาที่เป็นต้นเหตุของเวทนาแล้วสังเกตเห็นอันนี้แล้วกำหนดอยู่อ้าวไอ้นี่เองเวทนานี่เองที่ปรุงความคิดกำหนดข้อเท็จจริงอันนี้อยู่ตลอดเวลาที่หายใจเข้าออกนี่คือบทเรียนที่3ทั้งหมดนี้ In the third lesson we start to it begins to have a bit of vipassana or insight involved. In this one we scrutinize the fact that the feelings, especially piti and sukha, that these concoct the thinking, the thoughts. Now in the Pali this is just called, it's just said that they are the concoctors of the mind. These are the things that condition the mind. But the meaning is that it conditions, concocts the thoughts and thinking. It's feeling that conditions desire, and desire in turn conditions all the kinds of thinking. The thoughts that arise, the kind of line or trend of thought of the thinking, this comes from desire. But the thing that conditions the desire is feeling. And so therefore we say that feeling is the concoctor of the mind, of the thinking. Studying this fact is the third lesson. พอถึงบทเรียนที่4ของหมวดนี้แล้วก็มองเห็นหรือกำหนดน่ะที่ข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งว่าเราควบคุมเวทนาได้เท่าไรเราก็ควบคุมจิตคือความคิดได้เท่านั้นเราลดกำลังของเวทนาได้เท่าไรเราก็ลดกำลังของความคิดได้เท่านั้นเราก็สามารถทำให้เวทนาลดกำลังลงไปโดยวิธีต่างๆและแต่จะเหมาะสมเวทนาลดกำลังลงไปเท่าไรความคิดก็ลดกำลังลงไปเท่านั้นจะสามารถถึงกับว่าเราจะทำให้หยุดคิดนั่นคือหยุดเวทนาที่จะออกกำลังถ้าอย่างนี้มันก็หยุดคิดจะควบคุมเวทนาได้บางส่วนความคิดก็ลดลงบางส่วนมันจะนี่เราเรียกว่าเป็นนายเนื้อเวทนาฉันจะบังคับแก้อย่างไรก็ได้บทเรียนที่4มีอารมณ์ว่าควบคุมเวทนาให้ระงับลงให้ความคิดก็ระงับลงIn the fourth lesson, we observe or focus attention on the fact that by lessening the strength of the feelings, the strength of the thinking is lessened. By weakening the power of the feelings or the energy of the feelings, then the energy of the thinking is weakened. One observes this fact until one is able to weaken the power and strength of the feelings in ways that are appropriate to the situation and to one's needs. And so that one is able to weaken certain aspects of the feelings, and then certain aspects of the thinking will weaken or slow down. If one calms certain aspects of the feelings, then certain aspects of the thinking calms. And we can explore this more and more until we have
total mastery over the feelings. We can weaken them to the point they are totally calmed, and that means the thinking can stop. One can have such mastery over the feelings that the thinking stops, that for a while, as long as the feelings are kept calm, there will be no thinking because there's nothing to stir it up. There's nothing to concoct the feeling. So one learns how to weaken the strength of the feelings to lessen their energy in order to weaken the strength and energy of the thought. One explores this, one scrutinizes this until there is mastery over the feelings. บัดนี้ท่านก็เห็นได้เองแล้วว่าทั้งสี่บทเรียนนั้นกำหนดต่างกันเรียนที่หนึ่งกำหนดเวทนาหยาบเรียนที่สองกำหนดเวทนาละเอียดเรียนที่สามกำหนดการที่เวทนาปรุงแต่งจิตเรียนที่สี่กำหนดการลดลงแห่งเวทนาก็เป็นการลดลงแห่งกำลังของจิตมันต่างกันมากกับทั้งสี่บทเรียน Now you can see quite clearly that each of these four lessons has a different focus of attention. We're scrutinizing different things. In the first lesson, we focus attention on the excited kinds of satisfaction. In the second lesson, on the calm, refined kinds of satisfaction. In the third lesson, we scrutinize the fact that the feelings concoct the mind. And then in the fourth, we focus attention on the fact that by lessening the feelings, the power of the thinking lessens. เมื่อถึงสเต็ปที่สามเป็นเรื่องของจิตโดยตรงก็กำหนดทุกอย่างที่เกี่ยวกับจิตบทเรียนที่หนึ่งของหมวดที่สามนี่ก็กำหนดลักษณะของจิตชนิดต่างๆต่างๆจิตมีชนิดต่างๆต่างๆก็กำหนดดูทีละอย่างทีละอย่างว่ามันมีลักษณะอย่างไรจิตมีราคะไม่มีราคะจิตมีโทสะไม่มีโทสะเป็นต้นนี้มันต่างกันอย่างไรเพื่อให้เรารู้จักจิตทุกชนิดเท่าที่จะรู้จักมันได้นี่คือบทเรียนที่หนึ่งกำหนดลักษณะต่างๆของจิต Now we come to the third tetrad, which deals with the mind directly. In this one, the first lesson is to scrutinize the different states of mind which arise, the different kinds of mind, which is to focus attention on the different characteristics or qualities of these different states of mind. For example, whether the mind has lust or is free of lust, whether there is anger in the mind or not, whether there is delusion or not, and so on. There are these different states of mind, and one scrutinizes them in order to see the different kinds of mind that can arise. One, of course, is focusing attention on the characteristics of each of these states of mind. บทเรียนที่สองแห่งหมวดที่สามนี้ก็คือกำหนดความที่เราสามารถทำจิตให้บันเทิงjoyful ได้ตามที่เราต้องการ The second lesson here is to make the mind joyful, to gladden the mind as we require. บทเรียนที่สองมันทำให้ปราโมทย์ได้ตามต้องการบทเรียนที่สามทำให้เป็น
สมาธิมีความเป็นสมาธิได้ตามที่เราต้องการเพียวเนตก็ดีสเตเบิลเนตก็ดีแอคทีฟเนตก็ดีอยู่ในกำมือของเรากำหนดข้อนี้ In the third lesson, we make the mind concentrated as we require. This means that any level or degree of concentration that we need, we can do that until this is totally within our grasp, within our power. And so that the mind has the qualities of purity, stability, and activity, so that these three qualities are fully within our control. This is the object of the third lesson. บทเรียนที่สี่ของหมวดนี้ก็เราสามารถบังคับสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในจิตใช้คำอย่างนี้มีความหมายกว้างดีว่าสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในจิตนี่เราสามารถที่จะไล่มันออกไปก็ได้ตามที่เราต้องการบังคับสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในจิตให้ออกไปจากจิตได้ตามที่เราต้องการบทเรียนที่สี่ของหมวดนี้ In the fourth lesson of this tetrad, we learn to control the things that we shouldn't have in the mind, the things that ought not to be in the mind. This is a good phrase to use because it's very general. It includes a lot of different things. So to control the mind in order to get rid of or to release all the things that don't belong in the mind. We release them, we free the mind from these things. This is the fourth lesson of the third tetrad. ตัวอย่างเช่นความรักความโกรธความเกลียดความกลัวเป็นต้นที่เราสามารถขับไล่มันออกไปจากจิตแม้จะเป็นการชั่วคราวก็ยังเป็นบทเรียนข้อนี้นี่บทเรียนที่สี่ของหมวดที่สาม Some examples are love, anger, hatred, fear. To be able to chase away these things which don't belong in the mind, so that even if only temporarily, the mind is free of these things. ท่านเห็นได้เองแล้วว่าทั้ง12บทเรียนของ3หมวดนี้มันไม่ได้สิ่งเดียวกันเลยมันกำหนดถึง12ชนิดนะถ้าว่ากำหนดคือลมหายใจลมหายใจมันก็เหมือนกันหมดทุกบทเรียนลมหายใจมันเหมือนกันหมดทุกบทเรียนแต่กำหนดสิ่งที่เรากำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจหรือที่ปรากฏแก่จิตมันเลยได้ต่างกันเป็น12ชนิดกำหนด3หมวดที่กล่าวแล้วทีนี้เราก็จะได้กล่าวถึงหมวดที่4ต่อไป So you can see in all of these lessons we've mentioned that there's a different object to every one. It's not just being mindful of the breathing. If that's all that we were doing, it would be the same lesson. There would just be one lesson. But there are 12 specific lessons, each with its own object, where we scrutinize one particular object at a time while breathing in and breathing out. The breath is apparent to the mind, and while we're aware of the breath, we scrutinize each of these lessons. ที่เราเสียเวลาพิจารณากันถึงอารมณ์ที่มันต่างกันทุกๆบทเรียนก็เพื่อให้มันเข้าใจ
ในบทเรียนสุดท้ายหมวดสุดท้ายที่เข้าใจยากคือหมวดธรรมะเนี่ยนั่นเขาใช้หลักเกณฑ์อันนี้ต่อไปสำหรับศึกษาหมวดที่เรียกว่าธรรมะซึ่งในที่นี้หมายเฉพาะสิ่งที่ไม่ควรมีในจิตและจะกำจัดออกไปอย่างไรคือเป็นวิธีที่จะกำจัดสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในจิตให้มันออกไปจะได้อย่างไรนั้นบทเรียนที่หมวดนี้หมวดที่4นี่จะสำคัญมากขอให้ตั้งใจฟังให้ดี Now the reason we've taken the time to review these first 12 lessons is it leads us up now to speaking about the fourth tetrad, the one that deals with Dhamma. Through this review now we'll be able to more easily understand how to practice or how to scrutinize Dhamma, which here means specifically the thing which doesn't belong in the mind, and how to free the mind of that on the highest level or completely. คำว่าธรรมะคือแปลว่าสิ่งและสิ่งทั้งปวงสิ่งทั้งปวงในที่นี้หมายเฉพาะสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในจิตใจคือมันเป็นอันตรายสิ่งทั้งปวงชนิดที่ไม่ควรจะมีอยู่ในจิตใจที่เป็นอันตรายนี่แต่ไล่มันออกไปจะได้อย่างไรเอาสิ่งเหล่านั้นทุกสิ่งมากำหนดแล้วจะหาวิธีไล่มันออกไปได้อย่างไรดังนั้นหมวดที่4อัตตะที่4ก็คือกำหนดวิธีที่จะไล่ขับไล่สิ่งทั้งปวงที่ไม่พึงปรารถนาออกไปจากจิตใจนี้ได้โดยวิธีใดแล้วก็แบ่งเป็น4บทเรียนอีกเหมือนกัน Now, literally the word Dhamma means all things. Dhamma in its basic meaning means thing or all things, everything. But here it means specifically, by all things we mean the things that don't belong in the mind. The things that are, when they're in the mind, cause problems. So we're going to scrutinize these Dhammas until understanding them and being able to chase them away, in order to chase them away for good, in order to free the mind of these things. In order to do so, there are 4 lessons. ผู้ที่สั้นที่สุดก็คือเฉพาะสิ่งที่มันเป็นปัญหาคือเราไม่ต้องการเราไม่ได้เอาทุกสิ่งทั้งหมดมากำหนดมันมากเกินไปมันเฟ้อมันบ้าให้เราเปล่าสิ่งที่มันไม่เป็นปัญหาไม่ต้องเอามาเพราะมันไม่ทำอันตรายอะไรแต่เอาสิ่งที่มีปัญหามากำหนดวิธีที่จะขับไล่มันออกไปเสียนี่จับใจความให้ได้อย่างนี้ว่าเทศที่4เราจะกำหนดวิธีที่เราจะขับไล่สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาให้ออกไปเสียจากจิตใจ Now here when we're speaking of things that don't belong in the mind, we can say more simply, this means the problems that exist in the mind. It's too much to go and have to scrutinize everything. Everything is practically infinite. It would take quite a long time. And it's unnecessary to study or scrutinize everything. What we need to particularly scrutinize are the things that are problems for us. This is what we need to understand and be able to deal with. So when we speak of things that don't belong in the mind, we mean our problems, things that are problems in our minds. บทเรียนที่1
ของหมวดที่4ก็คือกำหนดความเป็นอนิจจังไม่เที่ยงของสิ่งนั้นน่ะคือสิ่งที่อุปาทานเอามายึดมั่นถือมั่นไว้จนเป็นทุกข์เราก็ใช้อนิจจังความเห็นอนิจจังไล่มันออกไปใช้อนิจจังไล่สิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในจิตใจน่ะคืออุปาทานในสิ่งที่เรารักเราหลงก็ตามเอาอนิจจังเอาการเห็นอนิจจังมันไล่มันออกไปวัตถุอันที่หนึ่งใช้อนิจจังขับไล่ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นอันตรายแก่เรา The first lesson here is to contemplate the impermanence of these problems. That means contemplate the things which attachment has seized onto. Whatever attachment has grabbed, that becomes our problem. And to contemplate the impermanence of the objects of attachment until we're able to chase away the problem, until contemplating the impermanence of that object of attachment seizes the problem, ends the problem, so that that thing ceases to be dangerous or harmful for us. แต่ท่านต้องทราบว่าแม้เราจะใช้คำพูดสั้นๆคำเดียวว่าอนิจจังความหมายของมันมากเหลือเกินการเห็นอนิจจังมันทำให้เกิดการเห็นอย่างอื่นต่อกันไปตามลำดับมันเป็นปฏิกิริยาเกิดมาจากการเห็นอนิจจังทั้งหมดนี้ก็มารวมอยู่ในคำว่าอนิจจังซึ่งเราจะต้องศึกษากันด้วยเดี๋ยวนี้ Although this lesson is specifically called contemplating impermanence, you need to understand that impermanence, to truly see impermanence, includes seeing a number of other things as well. That the more clearly and deeply one sees impermanence, this will lead to seeing other things as well. And so that insight into impermanence successively leads to other insights, which are kind of reactions or automatic results of seeing insight, or of seeing impermanence. อนิจจังแปลว่าไม่เที่ยงคือเปลี่ยนเรื่อยเรียกว่าเปลี่ยนเรื่อยอนิจจังเพราะเหตุว่าสิ่งนั้นมันมาจากเหตุจากปัจจัยที่เปลี่ยนเรื่อยนี่เป็นใจความสำคัญที่ว่าสิ่งทั้งปวงมีเหตุมีปัจจัยยกเว้นพระนิพพานหรืออสังขตาเสร็จแล้วทุกสิ่งมันมีเหตุมีปัจจัยแล้วเหตุปัจจัยมันเปลี่ยนเรื่อยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันก็พลอยเปลี่ยนเรื่อยความเปลี่ยนเรื่อยนี่มันมาจากเหตุปัจจัยที่เปลี่ยนเรื่อยเราจึงเห็นความเป็นอนิจจังมาตั้งแต่เหตุปัจจัยของมันมาตามลำดับจนบัดนี้มันเปลี่ยนเรื่อยเพราะมันมีเหตุปัจจัยที่เปลี่ยนเรื่อย Impermanence means that things are changing all the time. They're continually changing. And this is because everything comes from causes and conditions. All things depend on other things. And when the causes of things are changing, then the things themselves will be changing. Observing that all things are constantly changing because they depend on causes and conditions which are continually changing is to see the necessary impermanence of things. ข้อนี้อยากใช้เวลาสักนิดหนึ่งพูดถึงนักปรัชญาชาวกรีกที่ค่อนข้างพ้องสมัยกันกับพระพุทธเจ้า
ทีรักติตสเขาสอนเรื่องแคนทาเรทุกอย่างไหลทุกอย่างไหลนั่นก็เรื่องเดียวกับอนิจจังในพระพุทธศาสนาแต่เขาสอนได้ไม่ตลอดไม่สามารถที่จะเห็นทุกสิ่งที่มันเนื่องอยู่กับความเป็นอนิจจังมันเลยตายด้านมันไปไม่ตลอด แล้วถูกหาว่าบ้าบอซะด้วยเดี๋ยวนี้เราจะต้องเห็นอนิจจังจนถึงกับว่ามันจะสุดเรื่องของมันคือตลอดจะได้รับประโยชน์จากการเห็นอนิจจังเป็นอันมาก It doesn't hurt to mention at this point the Greek philosopher Heraclitus, whose central teaching was everything flows, or in Greek, kanta re, everything flows. He made a big deal out of this teaching of impermanence, but he didn't take it any deeper, and so things just got stuck at that point and didn't develop any further than teaching impermanence. And unfortunately, many of his contemporaries considered him crazy, although that was for other reasons. ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เห็นหยุดอยู่เพียงว่าไม่เที่ยง ท่านสอนเลยไปถึงผลของการที่อยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงพอเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไปผูกพันหรือเป็นอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงมันก็กัดเอาใช้คำง่ายๆมันก็กัดเอาคือมันเป็นทุกข์เพราะเราจำเป็นที่ต้องเข้าไปอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์ลองดูคุณลองดูไปจับช่วยอะไรสิ่งที่ไม่เที่ยงมาเป็นตัวตนเป็นของตนจะได้ที่ตามที่เราต้องการมันก็กัดเอามันก็เป็นทุกข์มันไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์ The Buddha didn't stop at the insight into impermanence. He saw that the fact that we must live with impermanent things, the fact that life is nothing but impermanent things, brings dukkha, that it is inherently painful living amidst all these impermanent things because they keep biting us. The impermanence keeps biting us and is therefore painful. In all these things that make up our lives, there's nothing that can, that stays still long enough to be owned or controlled. That the fact that there aren't any selves makes things inherently painful for us. คำว่าทุกขะหรือทุกข์นี่แปลยากแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คงยากเพราะตัวหนังสือแท้ๆมันแปลว่าสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังน่าเกลียดทำไมน่าเกลียดเพราะมันกัดเอาเขาไปเกี่ยวข้องกับมันที่มันกัดเอาเนี่ยมันจึงน่าเกลียดมันน่าเกลียดไปในความหมายอย่าง อย่างอื่นด้วยหมดคำว่าทุกข์มันแปลว่าน่าเกลียดเพราะมันกัดคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องนั่นแหละขอให้เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้เกิดปัญหายุ่งยากลำบากนั่นจะเรียกว่ามันมาจากความไม่เที่ยงแล้วมันก็เป็นทุกข์คือมันกัดเอาทุกข์นี่แปลว่าน่าเกลียด This word dukkha or dukkhang can be a bit difficult to translate into English in order to get all of its meaning. Literally, it means ugly or hateful, because all these things that are changing, they just turn around and bite us. They're biting us. This change of things keeps biting us. And this is why they're said to be dukkha or ugly, hateful, because in this biting, there's a great deal of pain. ทีนี้มันรวมกันเข้าเป็นสองแรง คือไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเรื่อยด้วยแล้วมันกัดเอาด้วยทำความตกลงกันไม่ได้เปลี่ยนแปลงให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ นี่จึงให้ความหมายที่สามว่าเป็นอนัตตา
ไม่มีตัวตนที่จะยืนยันมั่นคงอย่างไรได้มีแต่ไม่เที่ยงและเป็นทุกข์บังคับมันไม่ได้จะเรียกว่ามันเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนที่จะเป็นคู่สัญญาหรือทำการตกลงอะไรกันได้นี่ก็มาจากความที่มันไม่เที่ยงแล้วก็เป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตา When things are impermanent and have this inherent ugliness or painfulness to them, there's nothing that we can make a deal with. If you try to make a deal with anything to have it be the way you want, you just can't find something to make the bargain with. Because things are changing like this, because of this inherent ugliness, they lack anything stable. Things are empty of anything really secure or stable that we can control or own or that we can make our deal with. And so they are said to be anatta, not self. ถ้าหากว่ามันเป็นเส้นหรือเป็นโซลเป็นอะไรมีตัวตนที่แท้จริงแล้ว มันก็ทำความตกลงกันได้ทำความตกลงเอาอย่างนั้นอย่างนี้กันได้แต่นี่มันไม่มีทางที่ทำความตกลงใดๆได้มันก็ไม่มีตัวอัตตาของมันนี่แต่นั่นมันก็ยังกัดตัวเองกัดตัวมันเองเป็นทุกข์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์อยู่ในตัวมันเองด้วยจึงเรียกว่ามันเป็นอนัตตาไม่มีเส้นไม่ใช่เส้นไม่ใช่โซลใดๆมีผลของการเห็นความไม่เที่ยง If things had selves, we could make deals with them. If they really had some stable or secure substance, we could make our little agreements and have them be the way we want them to be. But that's not how things are. They lack this kind of substance or self. And so we're unable to make these agreements. Things just don't work out the way we want them to. And so we emphasize that they are not self. Even further, this quality of not self also refers to the fact that things are not only impermanent things not only bite us, they bite themselves, that they are painful within themselves. And so they are said to be not self. This is the result of impermanence. Anatta is directly resulting from impermanence. เมื่อเราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เห็นได้ในที่สุดว่านี่เป็นธรรมดามีอยู่ตามธรรมดาตั้งอยู่ตามธรรมดาเป็นไปตามธรรมดาของสิ่งทั้งปวงนี่เรียกเป็นบาลีว่าธรรมัตถิตัตตาคือความเป็นธรรมดาที่ตั้งอยู่อย่างนั้นเองเป็นธรรมดาอย่างนั้นเองเห็นชัดต่อมาจากที่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วมันก็เป็นผลของการเห็นอนิจจังอยู่นั่นแหละ The facts of impermanence, this inherent painfulness and not self, are just the way things ordinarily are. This is the ordinary natural state of things, which in Pali is called Dhamma-titata. It's just the way things are. There's nothing supernatural or strange about these facts. This is just the natural ordinariness of things, which again results from impermanence, from the basic fact of impermanence. ทำไมมันจึงต้องมีธรรมดาเป็นอย่างนั้น มีธรรมดาเป็นอย่างที่ว่ามาแล้วก็เพราะว่ามันมีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่
กฎของธรรมชาติในที่นี้เรียกว่าธรรมนิยามธรรมนิยามะธรรมนิยามะเห็นว่ามีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่อย่างนี้เรียกว่าเห็นธรรมนิยามตาความที่มีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่ก็จะเห็นตามมาทันทีเมื่อเห็นธรรมดาแล้วก็เห็นว่ามีกฎธรรมชาติบังคับอยู่มันเป็นอย่างนั้นมันจึงเป็นธรรมดาอย่างนั้น And then why are things ordinarily like that? The reason is because the law of nature makes them that way. The law of nature controls things such that they are like that. This is called Dhamma Niyamata. Dhamma Niyamata. It's just the natural law that makes things this way. รวมกันทั้งหมดนี้คือความที่มันต้องเป็นไปตามปัจจัยเป็นไปตามปัจจัยเป็นไปตามปัจจัยเรียกมันรวมอีกทีทั้งหมดนี้ว่าอิทัปปัจจยตาความที่มันต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเองเรียกว่าอิทัปปัจจยตานี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่จะต้องศึกษาในปฏิบัติให้ได้จึงจะไม่มีจึงจะดับทุกข์ได้เรียกอิทัปปัจจยตา And all of these insights can be summarized with the insight that everything happens according to its conditions, its causes, its conditions. Everything depends on its own conditions, and it occurs and changes and develops further according to those conditions. The fact that everything depends on its conditions and changes, that everything happens according to conditions, is called Itappajayata. Itappajayata, the law of conditionality. คำว่าอิทัปปัจจยตาใช้กับสิ่งทั่วไปทุกสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตใช้ได้มันมากเกินไปเรามาใช้เฉพาะสิ่งที่มีชีวิตรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ได้ที่เรากำลังมีปัญหาถ้าเรามาศึกษาเท่าที่จำเป็นอย่างนี้เราเรียกชื่อขึ้นหมายว่าปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทในภาษาไทยนี่เป็นภาษาบาลีก็ปฏิจจสมุปบาทโธซึ่งขอให้ศึกษากันที่เซ็นเตอร์ให้ครูอาจารย์อธิบายเรื่องปฏิจจสมุปบาทให้ชัดเจนแจ่มแจ้งรู้ความจริงข้อนี้สำคัญที่สุดถ้าจะดับทุกข์ก็ต้องรู้เรื่องนี้รู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าอิทัปปัจจยตา Itappajayata or conditionality applies to everything, both mental and physical things. So it applies to a lot of things that aren't really a problem for us. They're not the real problems we face. Our problems are all concerned with our own consciousness, with our own feelings of pleasure and pain. And so it's more useful, it's more practical to focus upon the aspect of Itappajayata which deals directly with our own problems, with our own dukkha. And this is called Paticca Samuppada or Paticca Samupado, which in English can be translated dependent origination. The law of dependent origination deals directly with all the fact of our problems. And so this is the aspect of conditionality which is most important for us, which we need to see clearly. ถ้าเห็นมาตามลำดับคือเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเป็นทุกข์เห็นความไม่มีตัวตนเห็นความที่เป็นเช่นนั้นเองเป็นตามธรรมดาเช่นนั้นเองเพราะมีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่เห็นอิทัปปัจจยตาอย่างนี้แล้วก็จะเห็น
เป็นที่สุดสรุปความว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนโดยประการทั้งปวงเรียกว่าเห็นสุญญตาสุญญตาสุญญตาไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ใช่มันมีแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวตนมันว่างจากความหมายแห่งตัวตนแม้ตัวเราไม่ชีวิตของเราร่างกายของเราอะไรจิตใจของเราก็ว่างจากความหมายแห่งตัวตนนี่เรียกว่าเห็นสุญญตาว่างจากตัวตนสำคัญมากเห็นข้อนี้คือหัวใจของธรรมะที่จะดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง So you would do well to study this fact of dependent origination. Over at the meditation center, you ought to examine this until you understand it clearly, so that later you will realize its fact. Now, when these insights have been developing from impermanence and so on all the way up to the insight into the law of conditionality, the law of dependent origination, then one realizes that there is nothing anywhere, that there is not anything anywhere in this universe that can be taken to be a self. There's nothing that has the meaning of actually being a self. Realizing this fact is called sunyata, voidness. To realize the voidness of all things, that everything is void of anything that can be taken to be a self or a soul, that all things lack the meaning or the value or the reality that can be taken to be a self, and so they are said to be void of self. Realizing this fact of sunyata is very important, because this is the heart of the Dhamma which can quench our dukkha. Even our bodies, even our minds, even these lives here, even our very own lives, all of these are void of anything that can really be called a self. เพื่อให้ท่านทั้งหลายฝึกบทเรียนข้อนี้ข้อสุญญตานี่จึงขอร้องให้เริ่มต้นฝึกโดยการว่าเดินมาจากเซ็นเตอร์มาถึงที่นี่ให้เดินมาโดยไม่มีตัวผู้เดิน walking without walker มันมีการเคลื่อนไหวมีอิริยาบถเดินมาอย่างนี้แต่ไม่ใช่มีตัวกูตัวตนตัวอะไรที่แท้จริงที่เป็นผู้เดินมันเป็นเพียงร่างกายกับจิตใจมันทำการเคลื่อนไหวไปตามแบบของมันนี่แหละคือบทเรียนว่าสุญญตาไม่มีตัวตนเดินไม่ต้องมีตัวผู้เดินกินเดินไม่ต้องมีตัวผู้กินเราจะสูงไปจนถึงว่ามีชีวิตโดยไม่ต้องมีตัวผู้มีชีวิตฟังด้วยดีมีชีวิตโดยไม่ต้องมีตัวผู้คืออัตตาที่มีชีวิตนี่ความหมายสูงสุดของคำว่าสุญญตาในที่นี้ In the lesson that we've suggested to you of walking from the center to here without a walker, this is an excellent way to study the fact of sunyata. Walking without a walker, just to walk as a natural activity. Walking is just something that the body and the mind does. It's one of the capabilities of life, to walk. It doesn't require or depend upon some self that is the one who is walking or the walker. So by studying this lesson, just let walking be a natural function of the body and mind.
without requiring or getting any self confused into it. This is a way to study the fact of voidness or sunyata. คำพูดนี้คนทั่วไปเขาจะรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อน่าหัวเราะเยาะมากกว่าเขาจะไม่เชื่อเป็นเรื่องขบขันหรือว่าหลอกกันเล่น แต่โดยแท้จริงแล้วนี่เป็นวิธีเดียวเท่านั้นวิธีเดียวเท่านั้นที่เราจะดับความทุกข์กำจัดความทุกข์ทุกอย่างได้โดยสิ้นเชิงเพราะการเห็นสุญญตาไม่ใช่ตนมีแต่สิ่งที่ไม่ใช่ตนมีแต่มันไม่ใช่ตนสุญญตามีความหมายอย่างนี้ท่านไปพยายามทำความเข้าใจให้เห็นความจริงข้อนี้ว่าไอ้ร่างกายจิตใจไม่ใช่ตัวตนแต่มันทำอะไรได้ทุกอย่างมันสร้างปัญหาก็ได้มันแก้ปัญหาก็ได้โดยตัวมันเองทั้งที่มันเป็นสุญญตาปัญหาเกิดจากสุญญตาก็ต้องแก้ด้วยสุญญตานี่แหละเรื่องสำคัญของสุญญตาคืออย่างนี้ Some people are unable to accept this. Some people just deny it, refuse to believe it. Some people even think it's ridiculous and funny. But this insight into sunyata, into voidness, is the only way of absolutely quenching dukkha. One can lessen dukkha in other ways, but the only way to totally eliminate dukkha is to see deeply and totally the fact that all things are void of selfhood, that all things are totally lacking in anything that can be taken to be a self, something which is in control of life or is the owner of life. This is the only way to fully eliminate dukkha. เราจะมีชีวิตโดยมีทุกสิ่งมีขออย่างเดียวแต่อย่ามีสิ่งที่เรียกว่าอัตตาเป็นเพียงปฏิกิริยาเป็นผลของความโง่เป็นคอนเซ็ปต์ที่ไม่จริงที่หลอกลวงอันนั้นเรียกว่าอัตตาอย่ามีถ้าอย่ามีอัตตาอย่างเดียวอย่ามีอัตตาอย่างเดียวพอแล้วที่จะเรียกว่ามีสุญญตาว่างจากอัตตาอย่างเดียวก็พอที่จะเรียกว่าสุญญตาขอให้ศึกษาข้อนี้เป็นพิเศษนิทานเป็นหัวใจของพุทธศาสนา All the different things exist. You can have all of them if you like. Just don't have one thing, namely atta or self, the atman or soul. All the things that exist, you can have them all, but leave alone this thing called self. Self is just a product of ignorance. It's just an ignorant thought, an illusion in the mind. It has no reality beyond that. It's just this deluded concept that passes through the mind. All the things that exist, but none of them have any reality that can be truly called self. And so in seeing that they are all void of self, one can have whatever is needed. And this will happen best of all when there is no self, when one doesn't cling to this illusion of self. ขอให้ทราบความจริงที่ข้อเท็จจริงไว้เป็นหลักว่า ร่างกายก็ดีจิตใจก็ดีมันทำหน้าที่ต่างๆของมันได้ทุกอย่างตามธรรมชาติโดยไม่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอัตตาซึ่ง
เป็นมายาเป็นความโง่คิดขึ้นมาเองร่างกายก็ทำหน้าที่ของร่างกายได้โดยไม่มีอัตตาจิตใจก็ทำหน้าที่ของจิตใจได้โดยไม่ต้องมีอัตตานี่คือสุญญตาที่จะต้องรู้จักอย่าให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาได้ Would do well for you all to realize the fact that this body and this mind can exist without any self. This body, this mind, for them to live and function, don't require any self. They arise dependent on natural conditions and causes, and they will continue and change dependent on those conditions and causes. But none of this requires any self. When we realize this fact, then we will stop clinging to the illusion that there is a self, to the false belief that we need a self, that we have to be a self or have a self. When we can see that these bodies and minds are naturally void of self, then we can live without the dukkha created by self. สัตว์เดรัจฉานก็ทำหน้าที่ของมันได้โดยไม่ต้องมีอัตตาต้นไม้เหล่านี้ต้นไม้ทั้งหลายนี่ก็ทำหน้าที่ของมันได้นั่นโดยไม่ต้องมีอัตตาขอศึกษาในข้อนี้มากว่าธรรมชาติแต่ละอย่างนี่มันมีความสามารถในการทำหน้าที่ของมันได้มันจะฉลาดไม่มากก็ได้มันจะโง่ที่สุดก็ได้ มันทำหน้าที่เหล่านี้ได้โดยไม่ต้องมีอัตตาพอมีอัตตาเมื่อไรแล้วก็มันก็มีปัญหาเหมือนนั้นมันกัดเจ้าของเหมือนนั้นนะสัตว์ร้ายตัวนี้มีไม่ได้ถ้ามีแล้วกัดเจ้าของ One should observe the animals and see that they can perform the functions of life without any self. The trees and plants can carry out the functions of their lives without requiring any self. One can observe that body and mind functions naturally, carrying out all the things, all the responsibilities and duties of life naturally, according to the law of nature, without there being any self. When we see this, then we can live without the illusion and burden and pain of taking these things to be self. แต่ว่ามีลัทธิอื่นศาสนาอื่น ก็สอนว่าในคนนี่มีอัตตาในสัตว์มีอัตตาในต้นไม้มีอัตตาอย่างนี้ก็มีนี่ไม่ใช่พุทธศาสนา However, there are some religions and philosophies that say that in people, in animals, in trees, there are selves or there are souls. This kind of understanding is not Buddhism. แล้วก็น่าเห็นใจนะที่ว่าในแผ่นดินไทยนี่ ในแผ่นดินประเทศไทยนี่ลัทธิว่ามีอัตตานั้นมาก่อนมาสอนไว้ก่อนมาสอนกันอย่างเต็มที่ให้ถือว่ามีอัตตาพุทธศาสนามาทีหลังสอนลำบากเหลือเกินแต่ก็มีการต่อสู้กันจนสอนได้สอนเรื่องอนัตตาได้เหมือนกันที่อื่นก็คงมีอย่างนี้ลำบากกันอย่างนี้นี่ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ควรจะรู้ไว้ด้วยว่าทำไมประชาชนโดยทั่วไปมันมีความรู้สึกว่ามีอัตตาและโดยอินสติ้งมันก็ส่งเสริมความมีอัตตาแล้วก็มาสอนมันอีกสอนมีอัตตาอีกมันก็เลยมีอัตตากันแน่นหนานั่นคือปัญหาที่จะทำให้เข้าใจพุทธศาสนาไม่ได้ Now one should be sympathetic to places like Thailand, where the beliefs and teachings of self, of eternal selves or souls, has existed way before Buddhism ever came here.
And then when Buddhism arrived, this teaching of not-self then has had to struggle against the old belief that there are selves, that things are selves. And so it's quite difficult for people to understand because they come to it all with a very strong belief, almost a blind faith in there being some kind of self or soul. And it's very hard then for them to understand the teaching of not-self. This kind of situation probably exists in most other places as well. And so one needs to be sympathetic to this difficulty of getting the message across for people to understand not-self. Because if we look, we'll see that the instincts already promote from the start a sense of self, a belief in self. And then the way people are raised, the way we are educated strengthens this belief in self. Especially religious education in most places makes the belief in self very strong. And so when we recognize this, one becomes sympathetic that it's quite hard for people to understand and see not self. อัตตามันมีลักษณะเป็น positive อนัตตามันมีลักษณะเป็น negative นั่นคนเราจึงลำเอียงไปหาอัตตาได้ง่ายกว่าแม้ instinct ของธรรมชาติเองมันก็มีลักษณะเอียงไปในทาง positive มากกว่านี่คือความลำบากอย่างยิ่งที่จะเข้าถึงความจริงของสิ่งที่เรียกว่าอนัตตา Atta has a positive quality to it. The word atta is a positive word. Anatta has a negative quality, and it's a negative word. And so people have a natural inclination towards atta, towards self, rather than not self. People are always inclined towards the positive. And so this makes for further difficulties in the understanding of not self. เมื่อความรู้หรือวิปัสสนาของเราเดินมาถึงเห็นสุญญตาถึงขั้นสุญญตาแล้ว จะมีความรู้ในที่สุดว่ามันเป็นเช่นนี้เองมันเป็นเช่นนี้เองตถาตาเช่นนี้เองคำนี้ฟังดูก็พูดเล่นๆพูดไม่รับผิดชอบพูดแต่ความจริงเป็นความจริงที่สุดมันเป็นเช่นนี้เองมันเป็นเช่นนี้เองมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เป็นอนิจจตาทุกขตาอนัตตาธรรมติตาธรรมนิยามตาสัพพัจจตาสุญญตามันเป็นเช่นนี้เองเรียกว่าตถาตา ผู้เห็นตถาตานั่นจะเป็นผู้เป็นพระอรหันต์หรือเป็นบุคคลสูงสุดเป็นพระพุทธเจ้าต้องมีการเห็นตถาตาผู้เห็นตถาตาเรียกว่าตถาคตพระตถาคตก็เห็นตถาตาเราจะต้องไปถึงที่นั่นน่ะต้องเห็นตถาตารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้เองนี่ก็จะถึงขั้นสุดท้ายที่จะมีความเต็มเปี่ยมเต็มที่แห่งวิชาความรู้หรือวิปัสสนาใครช่วยจำไว้คำว่าตถาตามันเป็นเช่นนั้นไม่เป็นอย่างอื่นได้ The one who has seen fully the fact of voidness then realizes that things are just thus. Things are just this way. They're just thus. This is called tathata or tathata, thusness or suchness.
Things are such. They're not like this or like that. They're merely like thus. Realizing this fact is to realize that the whole string of insights from impermanence, the inherent painfulness, things that are not, the fact that things are not self, the natural ordinariness of all that, the natural law, the law of itapajayata, independent origination, and then voidness, that all of that is merely thus. Things could never be otherwise. There's no way that things could be any other way. It's just the way things are. They're merely thus. They're just such. This is the realization of the Arahant, of the perfected human being, of the highest level of human life, of the Buddha, to realize this. We should continue practicing until we reach or realize this level of understanding, this degree of life, where everything is seen to be thus, where we fully realize the suchness of all things. ถ้ามีความรู้เรื่องตถาตาเช่นนี้เองถึงที่สุดแล้วมันจะมีประโยชน์มากสิ่งที่น่ารักมากก็เช่นนั้นเองสิ่งที่น่าเกลียดมากก็เช่นนั้นเองสิ่งที่น่ากลัวมากก็เช่นนั้นเองมันเป็นเรื่องของเช่นนั้นเองไล่กลับไปโดยเช่นนั้นเองและปากของเขาก็จะเปลี่ยนนิสัยเป็นพูดเช่นนั้นเองได้มากในทุกกรณีเขาจะเช่นนั้นเองได้คำที่พูดที่เราพลั้งปากโดยไม่ต้องคิดต้องนึกมันก็เกิดขึ้นมาได้ว่าเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองนี่มันถึงที่สุดของการเห็นธรรมะตั้งต้นมาแต่อนิจจตาความไม่เที่ยงต่อไปนี้ก็ไม่มีอะไรมาปรุงแต่งจิตใจของเราให้เป็นไปทางโพสิทีฟหรือเนกาทีฟความเป็นอย่างนี้เรียกว่าอาตัมมยตาอะไรปรุงแต่งไม่ได้ไม่อาศัยอยู่กับอะไรที่เป็นบวกหรือเป็นลบนี่เรียกว่าอาตัมมยตาอันสุดท้ายจบกันที่ตรงนี้การศึกษาสูงสุดที่ตรงนี้สมบูรณ์ที่ตรงนี้ความเป็นอริยบุคคลก็สูงสุดกันที่ตรงนี้เรียกว่าอาตัมมยตา The realization of thusness has many benefits. Whatever comes to meet us in life, that is seen to be just thus. Something lovely comes by, and we realize its thusness. Something ugly comes by or hateful, and we just see that it's just like that. Something frightening appears, and one just realizes it's merely thus. Everything that meets us, we send it back with the realization of thusness, suchness. Nothing can come and concoct us, can stir us up, cook us up ever again when we meet everything with thusness. It's just thus. And so, in this way, the mind is beyond then positive and negative. There's nothing that can stir the mind up into clinging to positive and negative when there is the realization of thusness. And so thusness leads to what we call a Dhammayata. A Dhammayata is the mind that is perfectly invulnerable. Nothing can shake it or manipulate it. The unconcoctable mind, the mind that is beyond positive and negative, is called a Dhammayata. This is where the
this progression of insight leads to this atamayata, where the mind can, which can be translated unconcoctability. It's the mind that cannot be concocted, shaken, manipulated, or anything by whatever kind of experience. There's nothing positive or negative which can shake it or confuse it. This invulnerable mind or state of mind is called atamayata, which is the result of seeing tathata. Actually, it's the result of seeing impermanence all the way through to thusness. And then there is atamayata. ต่อไปนี้ก็จะไม่มีคำว่ามีกำไรหรือขาดทุนจะไม่มีคำว่าได้เกียรติหรือเสียเกียรติมันจะไม่มีคำว่า positive หรือ negative สำหรับบุคคลนั้นอีกต่อไป Then there won't, for that person who has realized atamayata, there won't be the words profit in loss or honor and dishonor anymore. This person won't be tricked into these kind of words. ไม่มีคำว่าบวกหรือลบไม่มีคำว่ามีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเดี๋ยวซ้ำไป There won't be the words positive and negative. There won't even be the words living or not living. ถ้าปัญหาจะมีอะไรเหลืออยู่มันหมดปัญหาไม่มีปัญหาที่จะทำให้เกิดความทุกข์ใดๆนี่เป็นที่จบสิ้นสุดของการศึกษาของการปฏิบัติในเมื่อได้รับผลเป็นอตัมมยตา And then what problems can exist when there is this atamayata? Where could there be any problem? What could be a problem for us? And so this is where our study and practice is completed, is perfected in atamayata. แต่แล้วมันก็น่าประหลาดที่สุดน่าแปลกประหลาดที่สุดตรงที่มันยังมีสติปัญญาเหลืออยู่สำหรับจะจัดการนะกับทุกสิ่งเนี่ยจะเป็นบวกหรือเป็นลบจะเป็นอะไรก็ตามเป็นได้เป็นเสียเป็นแพ้เป็นชนะก็ตามที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะก็ยังมีปัญญาเหลืออยู่สำหรับจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ให้หมดไปโดยไม่มีปัญหาไม่ว่าเป็นอตัมมยตาแล้วมันจะโง่หรือมันจะเป็นก้อนหินก้อนดินเป็นท่อนไม้ไปก็ไม่ใช่มันกลับฉลาดอย่างยิ่งมีปัญญาส่วนหนึ่งฉลาดอย่างยิ่งสำหรับจะจัดการกับทุกสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตนี้ให้เรียบร้อยถูกต้องตลอดไป But what's marvelous about all this, about especially atamayata, is that there is still intelligence to deal with all the situations and responsibilities of life. But now none of these become a problem. There's no more ignorance and attachment turning things into dukkha. And so there always remains this intelligence, a natural mindfulness and wisdom with which to live life. มีคำพูดที่น่าสนใจหรือควรจะสนใจในที่สุดว่าพระอรหันต์ The man perfected พระอรหันต์ทำผิดอะไรไม่ได้อีกต่อไปทำผิดอะไรไม่ได้อีกต่อไปนี่จะพูดได้เลยเฉลยไม่ทำอะไรอีกต่อไปมีค่าเท่ากับไม่ทำอะไรอีกต่อไปให้เป็นปัญหาหรือพูดอย่างธรรมดาก็ว่าทำผิดอะไรไม่ได้อีกต่อไปเพราะว่ามีอตัมมยตา
when there's this level of life, you should understand the meaning of the word Arahant. This is the level of life of the Arahant, the human being perfected. The human perfected, which we can say is life where nothing wrong can be done, where no errors can be made. This is the ordinary way of speaking. But in Dhamma language we would say the life where nothing is done, the life where we don't do anything. In ordinary language, if we say that though, most people get confused. So to put it in simple terms for the ordinary understanding, we can just say life where there are no errors made, where nothing wrong is done. But in Dhamma language we'd say the life of not doing anything. ทีนี้ก็มาถึงปัญหาทางตัวหนังสือคือคำว่าตาภาษาบาลีคำนี้แปลว่า the state of being state of being ตาแต่เผอิญมาตรงกันในคำในภาษาไทยว่าตาคือลูกตาคือลูกตาแล้วก็พูดกันอย่างล้อเล่นพูดอย่างล้อเล่นว่ามีลูกตามีลูกตา9 ตาแต่มันเป็น state of being 9 ชั้นมองเห็นทั้ง9ชั้นแล้วก็เรียกว่ารู้หมดรู้สิ่งที่ควรรู้สิ่งใดที่ควรรู้เป็นอันว่ารู้หมดนี่ช่วยเข้าใจคำว่าตาไว้ด้วยภาษาไทยน่าหัวเราะหมายถึงลูกตาแต่ภาษาบาลีหมายถึงภาวะแห่งจิตภาวะแห่งความเป็นอยู่มีอยู่แห่งจิต There's one literary matter to deal with as well. The word da. Properly, all these insights, the words describing all these insights end with da. Impermanence is anicca da. The painfulness is dukkha da, anatta da, pamattita da, and so on, sunyata, dattata, adammaya da. This da, or in English ta, a long a, t long a, in the Pali language means a state of being. So we've been describing 9 states of being, 9 realities, or actually 9 aspects of realities, that all things exist in these 9 das. However, there's a nice coincidence that in the Thai language, the same sound, da, refers to this eyeball, this eye with which we see. And so then we speak of seeing these 9 das. These are the 9 Dhamma eyes, the 9 ways of seeing, or 9 insights. So they're both states of being or facts to be realized. And they are 9 ways of seeing, 9 ways of looking at and seeing life, the world, oneself. ทั้ง9 ตานี่คือบทเรียนบทที่1แห่งหมวดที่4ธรรมานุปัสสนามีบทเรียนที่1เป็นการเห็นอนิจจตาแต่การเห็นอนิจจตาทำให้เห็นตาไปถึง9 ตาจนถึงจุดสูงสุดจึงต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งแก่คำว่าอนิจจตาพยายามให้เห็นให้ถึงที่สุดดังที่กล่าวมาแล้วก็เรียกว่าทำบทเรียนที่1แห่งหมวดที่4สำเร็จที่สุดบริบูรณ์ที่สุดสมบูรณ์ที่สุด So all 9 of these das, these insights into these states of being, make up the first lesson of the 4th tetrad, the tetrad dealing with Dhamma. Strictly, this refers only to impermanence,
to anicca. But in seeing anicca, if one truly sees it, one can't help but the insight will develop more and more deeply until encompassing all 9 of these das. ที่นี่บทเรียนที่2ต่อไปก็เนื่องจากได้เห็นอนิจจตาโดยสมบูรณ์อย่างนี้แล้วมันเกิดปฏิกิริยาอันใหญ่หลวงที่สุดขึ้นมามันคือความยึดมั่นถือมั่นโดยอุปาทานในสิ่งต่างๆว่าตัวตนว่าของตนนั่นมันเริ่มจางออกคลายออกจางออกจางออกเหมือนสีที่ละลายน้ำจางออกจนจะไม่เป็นสีอันนี้เรียกว่าวิราคะเห็นวิราคะคือเห็นความจางออกคลายออกของกับความยึดมั่นถือมั่นนี่เป็นบทเรียนที่2เพียงแต่เพ่งดูนะมันจะจางออกเองคลายออกเองหลังจากความเห็นอนิจจตาบทเรียนก็คือดูที่มันคลายออกจางออกคลายออกจางออกไม่เรื่อยไปเนี่ยเรื่อยไป Now the quite marvelous and enormously important result of realizing these 9 das is that the attachment, the clinging that we have had towards all kinds of different things, the clinging to them as being I and mine, this begins to dissolve, it begins to weaken and fade away. This fading away of attachment, which is a result of realization of the 9 das, is called viraka. This contemplating this fact of viraka, the fading away of attachment, is the object of the second lesson of this final tetrad. Observing, watching, scrutinizing more and more deeply, contemplating this fact of fading away is the second lesson here. ที่บทเรียนที่3ก็คือว่าดูที่มัน fading away จนถึงที่สุดของการจางคลายมันก็คือดับสิ้นเรียกว่านิโรธะธรรมดาก็หมายความว่าสิ้นสุด extinction ที่สุดของปัญหาของกิเลสของความทุกข์ของสิ่งทุกสิ่งที่เป็นปัญหาก็เรียกว่าความทุกข์กันแล้วสิ้นสุดแห่งความทุกข์ดูความจบลงสิ้นสุดลงแห่งความทุกข์มีผลเป็นความสะอาดสว่างสงบเป็นความหลุดรอดออกไปจากโลกหลุดรอดออกไปจากสิ่งทั้งปวงนี่เรียกว่าเห็นนิโรธะเป็นบทเรียนที่3ของหมวดที่4 Now when things fade away, especially when this attachment is fading away, eventually it ends, it's gone, it's finished. Contemplating that the attachment fades away until it ends, until it is quenched or extinguished. This is called nirodha. Nirodha is this quenching or cessation of attachment. But when attachment is quenched, when attachment ceases, then dukkha ceases, because attachment is the cause of all of our dukkha. When that attachment to all these different things as being I and mine fades away and then ends, then all dukkha is quenched, is extinguished. Contemplating this fact, watching that things fade away until the attachment fades away until it ends, and that thereby dukkha ends. This is the third lesson of this tetrad, contemplating the nirodha, the fading away or the quenching or cessation of dukkha. ตอนนี้ก็มีคำพูดที่
น่าสนใจที่สุดอยู่คำหนึ่งคือคำว่าหมดปัญหาในภาษาไทยเราใช้คำว่าหมดปัญหาไม่มีทั้ง question ไม่มีทั้ง problem ไม่มี problem ไม่มี question นี่เรียกว่ามันหมดปัญหาไม่มีเรื่องที่จะต้องเป็นปัญหาปัญหามันสิ้นสุดลงที่ตรงนี้แหละหลังจากการมีธรรมยตาเพราะการเห็นอนิจจตาเป็นคำที่ไพเราะหมดปัญหาเป็นคำที่ไพเราะที่สุดใครหมดปัญหาได้คนนั้นก็Impermanenceหรือว่าไปอยู่กับพระเจ้าหรือแล้วแต่เขาจะเรียกเป็นคำสมมติอย่างอื่นแต่ที่เราจะเรียกเป็นภาษาจริงๆตรงๆแล้วก็เรียกว่ามันหมดปัญหาเป็นที่สิ้นสุดแห่งการประพฤติธรรมะปฏิบัติธรรมะขอให้ทุกคนหมดปัญหา There's a little phrase here which is quite useful. In Thai it's Mot Panha. Panha means both problem or trouble and question. Mot is to end or finish. So now in lesson 3, all of our problems end and all of our questions end as well. This is the end or the finish of all of our problems and questions. This is a very nice phrase. It has a very wonderful meaning that all one's problems and questions end right here. This is where all of our Dhamma practice is leading to the ending of all of our problems. All of our questions are ended as well. This comes about through having a Dhammayata, which is the result of realizing impermanence and so on. ท่านหมด question ที่จะไป question กับใครหรือแม้แต่ตัวเองหมด question ที่ไม่ต้องไป question กับใครแม้แต่ตัวเองทั้งนี้เพราะว่าท่านหมดไอ้สิ่งที่เรียกว่า problem And so you won't have any more questions to ask others, and you won't have questions left to answer yourself, to ask yourself. The reason for this is because you don't have any more problems. When you don't have any more problems, there are no more questions to ask. เราสรุปใจความของผลที่ได้นี่ว่าสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็สว่างรอบรู้แล้วก็สงบเย็นแล้วก็มีเสรีภาพเหนือสิ่งทั้งปวงเหนือปัญหาใดๆเหนือสิ่งใดๆนี่เรียกว่ามีเสรีภาพสรุปความก็คือว่าชีวิตนี้สงบเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายไม่จำกัดชีวิตนี้สงบเย็นและเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายเพราะว่ามันสะอาดมันสว่างมันสงบและมันมีเสรีภาพ We can summarize this kind of life as being clean.It's totally pure. There's nothing dirty or ugly or rotten in it. This life is clear. There's clear, comprehensive understanding of all aspects of life. And so everything is clear. And this life is calm. There's a peacefulness. Everything is at peace. Everything is calm.And further, everything is free. There is freedom and independence. This life is above all positive and negative, all ignorance, all illusion, all ego, and all dukkha. This is the life that is totally above all problems. So we say that it is free or independent.
And we can summarize it again by saying that this is the life that is peaceful. Peaceful here means cool, calm peace, which is also the highest happiness. Life is peaceful and it is useful. The life that no longer has any problems is the life that is most useful, both for itself and for others. So we can summarize all of this, all the benefits and results of this as being peaceful and useful. ทั้งหลายควรจะเห็นว่าเรื่องจบแล้วมันจบแล้วไม่มีอะไรอีกแล้วแต่ว่าอานาปานสติภาวนาของเรายังไม่จบยังแถมบทเรียนให้อีกบทหนึ่งบทสุดท้ายเป็นบทที่ 4ของหมวดที่ 4นี้ว่าดูอีกทีดูว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราถึงที่สุดแล้วสิ่งที่ควรทำได้ทำแล้วไม่มีเหลือสำหรับที่จะต้องทำอีกต่อไปอันนี้เรียกว่าปฏินิสสักขะตัวหนังสือแปลว่าโยนกลับไปบรรดาสิ่งต่างๆที่เข้ามาเป็นปัญหาเข้ามารบกวนเข้ามาโดยความโง่ของเราเองเอามาถือไว้วันนี้โยนกลับทีนี้พูดให้เป็นอุปมาเป็นสิ่งบรรลีฟังง่ายๆก็ว่าเมื่อก่อนนี้เราเป็นโจรเป็นขโมยเป็นคนเลวไปปล้นเอาของธรรมชาติมาเป็นตัวกูมาเป็นของกูเดี๋ยวนี้เราฉลาดถึงที่สุดแล้วเราโยนคืนโยนกลับคืนให้ธรรมชาติเราไม่เป็นโจรเราไม่เป็นขโมยต่อไปนี่หมายความว่าดูทีนึงเป็นขั้นที่ 4ของหมวดที่ 4ว่าเราได้ทำหน้าที่สิ้นสุดแล้วหน้าที่ที่เราจะต้องทำหมดแล้วบทเรียนที่ 4ของหมวดที่ 4 You might think that we ought to be finished by now, but in Anapanasati there is one more lesson, which is to look back and see that we have completed all of our duties, that our highest duty has now been fulfilled. And so we look back, and then in realizing that we've finished everything that needs to be done, this is the final lesson. Its actual name is tossing back or throwing back. We can explain this using the metaphor that so far in life we've all been thieves, robbers, bandits, crooks. We've been stealing things from nature, claiming them, this is mine, this is me. We've been thieves, very wicked, nasty crooks and criminals. But now one recognizes that all of these things, they don't belong to me. And so we toss them back to nature. We throw them back. We give them up, and we not only give them up, we return them, and we just throw it all back to nature. This is why this is called tossing back. So we look and see that we've completed all our duties, and we acknowledge that by tossing everything back to nature. ทีนี้ก็มาดูผลประเมินผลของบทเรียนนี้เป็นครั้งสุดท้ายก็จะพบว่าโอ้จบผลคือจบเรื่องทุกเรื่องทั้งหมดแล้วพูดอย่างที่เราเคยพูดมาแล้วในตอนต้นว่าเราหมดภาวะexistence ทุกรูปแบบจะเป็น sexual เป็น formic เป็น formless นะ existence ทั้งหลายจบหมดสิ้นสุดไปนั่นคือผลที่ได้รับหมดพบภาวะแล้วก็คือหมดปัญหาไม่มีอะไรเหลือเพราะทุกอย่างมันตั้งอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าภาวะหมดภาวะก็คือหมดปัญหา
So in this last lesson, one has thoroughly evaluated the entire system of practice and the results of it. And so the final result is that one is finished. It's done. It's complete. Another way of stating this is the result of this last lesson is that all bhava, all existence is finished. There is no more sexual existence, no more formish existence, and no more formless existence. It's all finished. ในตัวอย่างที่เราพูดไปแล้วตั้งต้นว่าแม่บ้านต้องทำภาระหนักทุกอย่างชั่วโมงนี้ทำนี่ชั่วโมงนี้ทำนั่นชั่วโมงนั้นทำนั่นเป็นภพหรือเป็นภาวะไม่มีที่สิ้นสุดเดี๋ยวนี้มันหมดเดี๋ยวนี้มันสิ้นสุดไม่มีตัวตนสำหรับที่จะต้องรับภาระมันก็ไม่มีภาระก็เลยมีแต่ชีวิตล้วนๆที่มีแต่สติปัญญาไม่มีตัวตนมีสติปัญญาดำเนินไปโดยอัตโนมัตินี่เรียกว่ามันหมดพ่อบ้านแม่บ้านถึงจุดหมายปลายทางไม่เสียทีที่ได้แต่งงานสมรสกันช่วยกันเดินทางมาจนถึงจุดหมายปลายทางอย่างนี้เรามีการสมรสเพื่อช่วยกันเดินมาให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างนี้นี่คือผลดีแม้ในเรื่องของโลกียะ And so you can remember the housewife, our housewife who we spoke of at the very beginning, whose life was filled up with all kinds of burdens, 1 hour having to do this, 1 hour having to do that, being burdened with all the different kinds of existence. So a life with many burdens and much dukkha. Now that's all finished. All that existence is finished. And so our housewife doesn't have any more burdens. She doesn't have any more problems. She isn't falling into any of the kinds of existence. There is all the existences are ended. And so there is no more self. There's no more ego, no more me, no self, no soul to carry around these problems. When there's no more ego, there's no more burden, and that means dukkha is finished. And so our housewife has a life that is truly peaceful and useful. And then for the house husband, it's the same. When all the existences are finished, there's no self to carry any burdens. And then our husband and wife here have not wasted their marriage. In getting married, they have fulfilled the meaning of marriage. They have worked together and helped each other to realize the highest purpose in life, to the life that is truly peaceful and useful, where there's no more existence, no more burdens and dukkha. So their marriage has been truly worthwhile. ในที่สุดก็มีคำพูด ที่ต้องพูดอย่างกระซิบเพราะว่าจะไม่มีใครเชื่อไม่มีใครยอมเชื่อต้องพูดเฉพาะคนพูดอย่างกระซิบบอกว่าท่านอาจจะบวชเป็นนักบวชอยู่ที่บ้านถ้าท่านปฏิบัติอย่างนี้แล้วท่านอาจจะเป็นพระอรหันต์อยู่ที่บ้านถ้าท่านปฏิบัติอย่างนี้ไม่ต้องออกบวชไปอยู่วัดไปอยู่ป่าไปอยู่ที่ไหนแม้ในบ้านเนี่ยท่านสามารถปฏิบัติอานาปานสติแล้วก็สามารถจะได้บรรลุผลของอานาปานสติโดยไม่ต้องให้มีใครรู้โดยไม่ต้องมีใครรู้ไม่ต้องบอกให้ใครรู้ไม่ต้องให้มีใครรู้ก็ได้เราสามารถที่จะถึงที่สุดแห่งความเป็นมนุษย์ได้ที่บ้านเรือนนั่นเองนี่ผลเลิศอันสุดท้ายของอานาปานสติ There's one other thing to mention, but we have to whisper it because
we're afraid nobody will believe it. So we'll just whisper it quietly. The secret that you can actually ordain as a monk or nun, or in Thai we have the word bua, which means to leave home and become a homeless monk. But you can leave home while living at home. This is the secret we'd like to whisper to you. You can leave home while living at home as a husband or wife if you practice in this way. You can leave behind all the problems and all the dukkha of having a home and a family and a job and all that by practicing in this way. But we're afraid nobody will believe this, that nobody will take it seriously. But we'd like to whisper to you that you can leave home while living at home by practicing Anapanasati as we have described. มันเป็นคำพูดที่ประหลาดไหมในการที่จะพูดว่ามี renunciation ต่อโลกทั้งที่อยู่ในโลก renunciation ต่อโลกทั้งที่ร่างกายและจิตใจนี่มันก็อยู่ในโลกนี่ความหมายสูงสุดว่าหลุดพ้นแท้จริงหลุดพ้นโดยประการทั้งปวงอยู่เหนือโลกเหนือปัญหาเหนือทุกอย่างถ้าเข้าใจได้ก็ถึงที่สุดเรื่องก็จบ Does it sound a little bit too weird to say that you can renounce the world while living in the world? Does this make any sense to you? You can renounce the world while your body and mind are still living in the world. This is the meaning of emancipation or liberation. When you've reached the highest level of practice, then you'll understand what it is to renounce the world while still living in the world. ทั้งหมดนี้พูดกันเสียยืดยาวก็เพื่อจะให้ท่านทั้งหลายเข้าใจที่ถูกต้องที่สุดว่าเราไม่ได้กำหนดลมหายใจเราไม่ได้กำหนดที่ลมหายใจแต่เรากำหนดสิ่งที่ควรกำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจนี่เรียกว่าอานาปานสติอย่าได้พูดผิดว่ากำหนดลมหายใจกำหนดลมหายใจมันหลับตาพูดแต่กำหนดสิ่งที่ควรกำหนดที่จะเป็นประโยชน์ไปตามลำดับมันอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้า4 หมวดละ4 บทเรียนมันก็เป็น16 บทเรียนทั้ง16 บทเรียนไม่ซ้ำกันเลยขอให้เข้าใจอานาปานสติถูกต้องอย่างนี้แล้วปฏิบัติให้สำเร็จด้วยกันจงทุกคนเถิด We've spoken at quite some length to make it very clear and to avoid the misunderstanding that we are not practicing mindfulness of breathing. As it is often called mindfulness of breathing, that's not what we're doing. We're not just scrutinizing the breathing. We're practicing mindfulness with breathing. We're scrutinizing these different objects one by one while breathing in and out. We take up one particular lesson and do this while breathing in and out. So one is not just practicing mindfulness of breathing, but it's mindfulness with breathing. Mindfulness and mindful scrutiny of these 16 things which need to be understood. Not one of them repeats the others. So it's not just doing the same thing over and over again, but there are these 16 different objects. So we have tried to make this very clear, that this is mindfulness with breathing, not mindfulness of breathing. So we hope that you will understand this correctly in order to be able to practice
successfully for the highest benefits. พูดเอาเปรียบหน่อยก็พูดว่ามีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกและโดยอัตโนมัติมีสติสัมปชัญญะโดยอัตโนมัติอยู่ทุกครั้งที่มีการหายใจเข้าออกมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกครั้งที่มีการหายใจเข้าออกและเป็นไปอย่างอัตโนมัตินี่คืออานาปานสติ Another way to put it is that we have perfect and automatic mindfulness and ready wisdom, sati and sampajanya, every time we breathe in and breathe out. With every inhalation and exhalation, there is automatic mindfulness and ready wisdom. This is what Anapanasati or mindfulness with breathing is. ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ฟังที่ดีมา2 ชั่วโมงกว่าแล้วขอยุติการบรรยายวันนี้ So thank you all for being very good listeners. We spoke for over 2 hours. You've been very patient. Thank you.